Ne u ogradu da udariš. Jebem ti sunce malo. My God! Jebem ti! Evo je Mihajlo! Aco, kurbani! Oh! Ovo je mama! Ajmo! O! Ne smiješ u ogradu da udariš! To, ajmo! Ček, ja ću. Ajde, otvori je sam, ajde. To, može?
Aco, kako je bilo? Kreci. Eno je mama ulazi u pit stop.